Beyesa. Awe bo ta ser konosí ku un tendensia totalmente nobo riba nos isla pa lokual ta e bistimentu di hoyas. Hoyas a konosé un género totalmente nobo internashonalmente ku lansamentu di Aristocrazy na aña 2010. Ta bini for di famia Suarez, konosí for ya 1940 ku ta produsí hoyas ku un toke totalmente edgy, ku un tendensia di moda ku nunka hamas promé ku esei mundo di moda den hoyas a konosé. Huntu ku e kambionan aki a bin naturalmente un revolushon total i sigur ku lansamentu di Aristocrazy na Spaña, mundo a konosé un tendensia totalmente nobo di kon hende ta bisti hoyas, sea ku e ta e sterling òf e oro 18. Akinan den Aristocrazy su kolekshon bo ta mira un tendensia sumamente moderno di un price range ku sigur lo tene bo totalmente na punto di bo tenchi pa bo bin buska kada bes un kolekshon nobo. So kòrda bon, den e liña aki fashion ta loke ta manda. Es mas, nan ta e promé liña di hoyas ku a bai Fashion Week. Na 2012 den Madrid Fashion Week nan introdusí nan mes ku e promé hoyeria i for di e dianan nan a kambia historia. Ke kolekshonnan ku bo ta mira riba mi kurpa i tambe akinan den e pakus, bo ta konosé atrobe algu totalmente nobo den hoyas. Den e pakus aki bo lo keda sorprendí kuantu variedat tin. Den kada skina tin algu nobo i un ta sobresalí mas ke otro. En realidat tin sierto kolekshon ku hoeg bo no por kita bo wowo fe dje. Un di nan ku foi introdukshon na 2010 a keda komo un parti fiks di nan kolekshon, naturalmente siguiendo tur season di moda, ta esun di Snake. E kulebra aki bo ta haña el den plata, bo ta haña el den oro, bo ta haña den oro rosado, osea ku tin un look fasinante pa tur okashon. Pero pa esun ku kier su oro blanko ku diamant, bo por kier ku kinan tambe bo ta haña el, pero mira atrobe, mira e variedat den e piesanan i esaki no ta komun i koriente. E ta Aristocrazy i mi ta sigur e ta bai hasi abo crazy crazy ku tur nan kolekshon ku tur luna ta bin nobo nobo den store.